السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فرض لعباده الحج وجعله ركنا أخيرا من أركان الإسلام. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، آخر الأنبياء لا نبي بعده، أرسله الله للناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى عليك الله يا علم الهدى. اللهم صل عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد. يقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه الكريم، ولم يزل قائلا وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. وفي آية أخرى قال: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: بني الإسلام على خمس، من شهادة أن لا إله إلا الله إلى آخر قوله: الحج لمن استطاع إليه سبيلا. وفي حديث آخر قال النبي صلى الله عليه وسلم: خذوا عني مناسككم. وقال أيضا: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صدق الله العظيم وبلغ رسوله ونبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Gurutta Ustadz yang kita muliakan, kita banggakan, semoga sehat-sehat selalu, semoga panjang umur. Kita selalu mendapat siraman-siraman berkah dari ayat-ayat Al-Quran yang ada di dalam otaknya, doa-doa, zikir-zikir. Insya Allah, selama ada orang-orang hafal Quran, orang-orang ustadz, ulama di tengah-tengah kita, maka insya Allah Subhanahu wa Ta'ala perasaan hati bisa tenang, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Sebaliknya, kapan di satu kampung, di satu daerah, de'na gaga wedding pada papandu mangaji-ngaji, massikkiri, berdoa, maka itu manipini pattujung untuk lolongengi ketenangan hati dan ketenangan jiwa. Syukur, alhamdulillah, tadi kita sudah zikir, kita sudah mengaji, dan tentu zikir itu untuk tenangnya hati kita, ya, untuk tenangnya hati kita. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yang kita sangat perlukan adalah hati dan jiwa yang tenang, tenang hati, tenang jiwa, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian. Majelis taklim mungkin ini yang saya banggakan, saya muliakan. Ada Ananda Sarwan ini. Tidak lupa istri saya yang saya cintai ini ada juga hadir di tengah-tengah kita. Iya. Terlebih khusus juga ada Ibu Erni Lasideng bersama dengan yang akan jalan sama-sama itu sahabat kita Andi Aminah. Mudah-mudahan sehat-sehat selalu. Sore hari ini, Bapak Ibu sekalian, kumpul kita di sini satu kegiatan. Saya tidak bisa, saya tidak ingin lagi berkata pengajian sangat bermanfaat karena yang hadir di sini adalah orang-orang yang sudah mendalami, iko bicara nogi icuruni di pengajian orang-orang yang hadir di sini. Makanya Bapak Ibu sekalian, saya agak bingung juga nanti ini kega natujunna ubacangengi iye lolona pengajiatta pada sore hari ini, ya. Yang jelasnya yang kita hadiri pada sore hari ini, ya, secara khusus bahwa sahabat kita Andi Amina Erni Lasideng dan mungkin ada yang lain akan berangkat menunaikan ibadah haji pada tahun ini. Jaji memang nasedding makkutana makkeda aga na je urampe-rampengi, akkutana bawanni kede akko atarampe. Manasik haji. Iya. Oh, yang simpel-simpel di. Terima kasih informasita, sebab iya tu haji ko mai bicara, engka sejarahna, sianna na haji tauwe, ya. Engka manasikna, ya, engka hikmana, maloang ladde itu na maloanna masakka narekko tu melo mabbicara lao-laona yasengnge ahajiang, hadirin jamaah sekalian. Baik, Bapak sekalian, saya start dari sebuah ayat Al-Quran yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju ashhurum ma'lumatun, faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji ila akhiril ayat. Iyaro ahajiangnge engka uleng-uleng natentuka Puang Allah Ta'ala. Makkada, iyana wettuewe, iyana ulengngewe wedding yonroi mahaji. Iyana ulengngewe, iyana wettuewe wedding yonroi mannia laksanakangngi hajie. Iye wettuewe. Jaji ipahani mallaiyolo makkada, iye ko tania iro wettue najello e Puangnge makkada, iyana wettuewe, iyana ulengnge wedding yonroi mahajie, namo pekko bateta laksanakangngi rukungnge, waji'e, sunna'e, iya belai larangeng-laranganna, tettettui de'na essa ahajiangnge, nasaba magai tania wettunna. Ya, tania wettunna. Apa ero hajiangnge engka wettunna, engka onroang mattertentu. Tania sembarang onroang, tania sembarang wettu. Al-hajju asyhurun ma'lumatun, iyero weddingnge yonri mannia laksanaka haji, iyanaritu 70 essona. Ya, duampuleng 10 essona. Duampuleng Syawal, Sulkaidah, lettu 10 Sulhaji. Yeko naliwenni 10 Sulhaji, dena nawedding tu mannia mala haji. Yeko depa nadapi Syawal, dena wedding tu mannia haji. Tapi yeko nadapini alleppereng Idul Fitri, mappammula okko tu essoe weddinni tauwe mannia mala haji. Uleng siagani makkokkoe? Uleng Sulkaidah. Tanggala siagani Sulkaidah? Tanggala 21. Engka to makkeda 20. Aja'na nairampe mabela iyero di, apa okko tomi je tu negarata maderri akkadua Sulhaji, akkadua Sulkaidah. Jadi ada yang bilang 20, ada yang bilang 21. Yang penting uleng Sulkaidah ni makkokkoe, 20 toga, 20 toga si, 21. Jaji iyaro najello i Puangnge al-hajju asyhurun ma'lumat, Syawal, Sulkaidah, lettu Zulhajji, tanggala 10 tomi ro Zulhajji, tania iya manenna. Jaji ko 20 tambai 10 essona, itu sama dengan 70. Iyanaro 70 essona, sininna umma sellengnge, purae maneng yobbi okko Nabi Ibrahim, maponco'mi suarana, madodo suarana, tapi nangobbiremmi, ya, wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala, tapi Puangnge palettu iya ko atinna tauwe. Pak, makkeda Nabi Ibrahim, agana paddappe. Baik. Sejarah malampe idi sekilas saja, wasa tapaham manenni makkeda iyaro Nabi Ibrahim nabangungi Ka'bah, selesai nabangun, lolongenni parenta pole Puangnge, angobbirengngi hajiangnge, obbi manengngi tauwe, namokoi rappang obbi manettoi. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, la ponco pikirang, pekkoni wobbi tauwe makkokkoe na Samaila mi engka ko saddeku je e. Ya, aga na namunulle lettuki, jaji maderri memang to tu tauwe ko isuroi, mega protesna. Mega pakkutanana. Jaji makkedai Puangnge, "Alaikal azanu wa alayyal balaga, Ibrahima. Tugasmu angobbireni bawang, atteno pada loki me, lettu tellettu'na taniana jama-jamammu. Tanggung jawabku iyaro." Jaji nangobbireni Nabi Ismail. Sawani Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, "Labbaik Allahumma labbaik." Bareng, yuk. "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Sudah, malampe ladde metu wettu e. Iyaro bicarana ra e, tellung rupa ko sawai. Engka makkeda na'am, engka to makkeda bala, engka to makkeda labbaika. Jadi na'am, bala, labbaika. Pada matui di ogi e ko gorei, oh semmang. Hoi. Oh semmang. Magai. Oh semmang. Iye. Iyanaro labbaika, iye. Jadi kanja'na tu sawa'na Nabi Ibrahim, wettunna isuro ngobbirangi tauwe. Labbaika, madeceng, iye, wobbi manengi. Palettu'ni, ternyata Puang Allah Ta'ala palettu'i ri atinna sininna umma manusiae paskalian, lettu okko atinna tau rappangnge macinna maneng lao Mekka, nasaba Nabi Ibrahim pura gora mangobbi, Puang Allah Ta'ala palettu'i. Insya Allah paskalian. Iyanaro sejarahna pammulanna. Saya tidak mau panjang di sini. Yang jelasna, turun temurun perhajian dari nabi ke nabi lettu okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejarah ponco'na, ennengngi taung Nabitta okko Madinah, turunni, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila." Sahabatku, makanja'ni syahadatta, makanja'ni puasata, makanja'ni sekke'ta, makanja'ni, eppani makanja'. Aga syahada, sempajang, puasa, sekke. Ennengngi taung Nabitta ko Madinah, engkani Jibrilu, engka nawerekko Puang Allah Ta'ala, wajikko gare lao haji, paggenna'i lima iyewe rokonna sellengnge, pondasinna sellengnge. Makkutana sahaba'e, "Afi kulli amin ya Rasulullah, tau-tau ga surona Allah Ta'ala lao haji tauwe?" Bareppanaro cabanna matti Nabitta makkeda tau-tau. Iye lagi tassisengnge seumur hidup, luar biasa rajinna. Jadi itu Nabitta sangat luar biasa. Jangankan hidup di dunia biasa lihat, bisa dengar, alam kubur pun itu Nabitta bisa dengar orang-orang yang ada di sana. Ke depan Nabi bisa tahu bahwa Iya ko makkadaka iye waji i tau-tau lao haji tauwe manrasani tau polewe Indonesia. Ya. Nale deceng makkeda Nabitta, "Lau qultu na'am la wajabat, walau wajabat lamastata'tum, zaruni ma taraktukum, fa innama halakal lazina man kana qablakum bikasrati masailihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim." Alhamdulillah. Aga nacabanna mate Nabitta wettunna makkutana sahabat, makkeda tau-tau ga, nakkeda iya tau-tau, de nagaga pada reppai de. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pas sekalian, iyana turun temurun lokko idi, makkeda Nabitta, "Khuzu anni manasikakum." Ko meki lolongengngi hajjie makanja, maka tapappada-padai batena Nabitta laksanakangngi iyaro ahajjiangnge. Khuzu anni manasikakum. Insya Allah, iya ko sesuaini tuntunanna ale malebbina Nabitta Muhammad bateta jamai hajjiangnge, maka lettu'ni matu ri siddie ketegasan, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jasaun illa al-jannah." Macinna manengngi tama suruga kan? Iye. Laoni haji, tapakanjaki bateta haji. Apa iyaro naseng Nabitta, masiri i Puangnge wala i tauwe pole haji makanja batena jamai, ko tania suruga nawerengnge. Pole manenni haji? Depa, mudah-mudahan iya de epa napole jokka toi. Magani pale polewe? Mudah-mudahan lo sipemeng. Pa engka sedding napau te makkeda tasakkammai haji, megai tu cinna nallisu pengeng tau polewena daripada tau napae melo lao. Tonga garo? Siaga bandinganna? Siddi gare elona lao tau de epa napole, 10 elona lisu tau polewena. Kira-kira kenapa ini? Oh, melo kembalikangngi memorina ketika dia berada di saat-saat yang indah itu. Ya. Saat-saat mana yang indah? Sangat luar biasa ketika kita berada di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ketika kita berada di Raudah Asy-Syarifah. Ye, ko to mangolo lautang ilaleng masigi e, okko ki Raudah, kiburu'na Nabitta sebelah kiri, bapak-bapak sekalian. Tidak ada bahasa yang bisa mengungkap betapa indahnya kebahagiaan di saat-saat seperti itu. Ini di antaranya yang macinna napakkoli tau polewewe. Hanya satu di antaranya saja ini dari berbagai keindahan-keindahan, kebahagiaan-kebahagiaan yang dirasakan oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berangkat menunaikan ibadah haji itu. Jadi, suruga pamale'na ko pole haji tauwe, Pak sekalian. Iyanae pada kesempatan ini, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mammagi-magi alena duae jamaah taiye, kuwaetopa iyaro jamaah haji laingnge. Kega jamaah haji laing, iya ko Sidrap 247 reguler. Reguler yang terdata di Kementerian Agama untuk 2023, Sidrap memberangkatkan 247, tambah angka tambahan kurang lebih 20. Jadi katakan 400 sekian Sidrap yang berangkat. Laba ni ero mega, engka mopa de najokka iye tambahangnge. Iye mega roba reguler e jamaah Sidrap de, engka to yaseng jamaah haji plus, iya mato haji plus, iya mato jamaah haji khusus. Ya. Maka to ega iyaro. Pura ya urekeng-rekeng, maegangngi jamaah haji plus na Sidenreng Rappang daripada haji regulerna. Makkedai tauwe, maega tu dina iyaro plus e na reguler e. Da dessa kega maega dina. Yang jelasnya mega nawaja plus e daripada reguler e. Tapi wedding to jaji cedde i nawaja, tapi makega nabokong. Pak mi timmelli jumbo, timmelli cere. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Iyanae rahasiana natabbage-bage hajjie yaseng tamattu, ifrad sibawa kiran. Aga iyaro? Nasaba ternyata metta mopa le wettu essani narekko meloki mannia mala haji. Iyewe kloter Sidrap iye labe'ewe mannessani haji tamattu nala. Iye yasengnge haji tamattu, aga pasi? Apa si asa haji tamattu? Umrah dulu baru haji. Ya, umrah dulu. Jaji pura manenni umrah iyenangnge e jama'na Sidrap labe'ewe. Ya, sudah bebas dari hal-hal yang dilarang ketika orang ihram. Pada nidi mi pengajian mi, massempajang, melo matinro, melo maga. Sudah biasa, tidak ada lagi halangan-halangan. Maga pasi matu na de nawedding? Pura pasi mannia makkadae labbaika Allahumma hajjan. Ko pura makkeda labbaika Allahumma hajjan, maka de si nawedding, aga de nawedding, de na nawedding mapparpo tauwe, de na nawedding melamar, menikah, dilamar, saksi, de maneng na nawedding, de na nawedding mappangewa tauwe, de maneng na nawedding. Ternyata di sinilah hikmahnya sehingga Allah mengatakan alengngi kasi wettu 70 essona. Apa iyaro hajjie patangngessomi, paling limangngessomi bisa kita lakukan selesai. Tanggala siaga mero? Wokop di Padang Arafah, bermalam Musdalifah, bermalam dan melontar di Mina. Patangngessomi weddinni jaji selesai. Jaji ko haji ifrad melo yala, tanggala 20, tanggala 7, tanggala 7 uleng Sulhajji, cemme-cemmeni agani, tanggala 22 tarwiyani, tanggala 29, tanggala 9-ni, lettu'ni ri Padang Arafah wokkopo. Nanigami wedding dapi iyaro tau macawe'e pole Mekka. Iye di pole Indonesia, de, wae, iko tellungngesso pi melona wokkopo tauwe nappa tu jokka. Siddi mani kappala Indonesia jokka na wedding haji. Ya, siddi mani. Okkoniro hikmana nampai nataroangngi Puang Allah Ta'ala, maitta motu wettu itaroangakko kalaki untuk lao haji. Ya. Jaji, iyeko terserah mani tauwe. Iyeko haji ifrad mi nala mappammula tanggala 1 Sawwaleng essona alleppereng Idul Fitri, annia'no labbaik Allahumma hajjang, laono Mekka, lettu Mekka attawwape, massa'i aja na mattahallul, tajenni iro matu lettu tanggala 8 uleng Sulhajji, nappa laono Padang Arafah, nappa lao Musdalifah, nappa lao Mina maddempe, kurang lebbi 65 essona mappakeang ihram. Ya, jadi siladdai, jadi sebuah keberuntungan bagi kita yang jauh ini, makkeda lengngi 70 essona untuk napakei laksanakangngi ero hajiangnge. Alena mani pilewi, iyako mabelai kamponna, metta mopa wokkopo'e nalettu na tana Mekka, podanni nala umrah jolo, iyako selesaini umrahna pappisau-pisauni, nadapi pasi matu tanggala 8 uleng Sulhajji, napammulaiwi untuk laksanakangngi haji dengan labbaik Allahumma hajjang. Napagau'ni wokkopo'e, mabbennie, maddempe'e, ko purani haji, haji tamattu'ni asenna, apa purai umrah wettunna bunga lettu, nappa nadapi iyaro Sulhajji, nia'ni untuk laksanakan haji, asenna haji tamattu. Ya. Jaji idi tu nonroi, haji aga meyala, haji tamattu ga atau haji ifrad ga? Itu mah perlu yale pertimbangan. Aja kammana haji tamattu, haji ifrad tala, namegangi pelanggaran-pelanggaran daripada sunat-sunat yang kita dapatkan ketika berhaji itu. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena saudara malebbita Andi Amina, subhanallah. Saya tadi itu meneteskan air mata ketika berada di tempat ini, ketika Ustadz menyebutkan nama-nama, Ibu Aji menyebutkan nama-nama personil dari rumah, Rumah ini sangat subhanallah. Sudah satu dua yang mendahului kita ke rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan satu yang top leader, bisa saya katakan top leader di tengah keluarga ini, yang alena jerungi manekki untuk lolongeng laleng lao mantara e Pammekkae, ternyata Allah lebih menyukainya. Siapa dia? Dia adalah Allah yarhamu, kakanda saya Haji Andi Aminuddin Abdul Malik LC. Tadi saya meneteskan air mata disebut namanya, namanya orang tua kita punyiwi, subhanallah, orang-orang yang agamawan. Yang di Kalimantan, Pak, siapa namanya itu? Dua. Subhanallah, apalagi Pak Amri telah mendahului kita ke rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena matu, iya, insya Allah. Jokkai tanggala 16 uleng 6. Tanggala siaga ni essoewe? Tanggala 10, berarti enneng mani essona ko deccau'i, nasalaini kampongnge, nappanguju lao kampong Makaebela. Iye, kampong Makabela. Tapi ero kampong mabelae me nalaowi, de namelo lao jokka-jokka bawang, de namelo lao dangkang, tapi melo lao makkuragaiwi pekkoi caraku makkuraga, narekko nadapi'i lette onroangnga matu nengka tajengnga okoro. Ya. Lette onroangnga matu engka nattajengnga. Aga mi napigau, milaksanakan yasengnge nomoro siddi haji. Nomoro dua sempajang. Nomoro tellu massiara. Iya maneng jadi tania haji tu bawang melo nalolongeng appalanna nalao Mekka. Melo tilo massempajang Masjid Nabawi, metilo massempajang Masjid Al-Haram. Wekka siagaki massempajang okko rappa cisa mi okko Madinah? Hah? Akkasiaki massempajang okko rappa nasisa mi okko Madinah? Akkasisebbu, kasisebbuki massempajang ko maiyehe. Ko ki Mekka, kasiaki massempajang ko rappa kasisa ko Mekka? 100.000. Iro yasengnge 100.000 sempajang, 55 taung ipigau, nappa cicami massempajang okko Masjidil Haram Mekka. Jadi takakellai matu aja mena tapacciwaliangngi massempajang ko Masjidil Haram, weh, luar biasa. Insya Allah, siminggui matu ko diceu ko napile Puang Allah Ta'ala okko hotel Sofwa. Sampinna Hotel Zamzam. Selama ini annaba pake Hotel Zamzam di atas, sakadua lette lift tauwe. Makkedai ke sikampong tauwe, maka je macawe hotele e, tapi mabela yenreki. Lette lift ki. Nemopor lift e, seddi kokoni lift na malai tappa tappulo tau. Sipa dua-dua mi bawang e. Sipa dua-dua mi mapanci, sipa dua-dua mi. Okko mi wana kalepa era, kalepa nara itu monro. Matau-tauki sedding. Iyanaro nassabari iti, aja natokko pale Samsung, iyalani iyaro Hotel Sofwa, ko bas sampinna bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Jadi insya Allah Sofwa tu melo nonroi, macawe, mallo lisu, hotel, masjid, masjid, hotel, hotel, masjid, toko. Jadi, maeleki jokka tundi. Maeleki. Insya Allah kita akan dilepaskan oleh pemerintah daerah. Kalau tidak sempat bupati, maka paling tidak kepala kantor Kementerian Agama yang akan melepaskan kita. Tette siaga nalepaskangngi? Antara jam 7, jam 8. Karena kita harus sampai di bandara paling tidak sitengngana siddi. Luttuki lo Jakarta, tette 5 arewengngi natuluttu lo Jakarta. Luttu lo Jakarta. Mabbenniki siwenni ko Jakarta, magi natu mabbenni koro, nasaba napasipulungngi iyaro travel tokko Jakarta, engka to tau Jakarta melo lao. Ji siruntu'ni pole Jakarta, pole Sulawesi, engka to pole Kalimantan, siruntu'ni nappa ripajokka okkoro. Ya, Bapak-bapak sekalian. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pappada idi maneng tue aja na tapalanya iri laleng atitta, macinna ka kasi lao Makkah. Baik yang sudah, lebih-lebih yang belum pernah. Aja nengka naleppa ri laleng atitta itu untuk menunaikan ibadah haji ataupun umrah, Pak sekalian. Makanja ladde je tu saya nilai. Saya 7 tahun saya di Mesir, saya di Saudi Arabia bertahun-tahun, engka karakterna Ogi e, silaingeng siseng okko moro tauwe. Karakterna okkoro, nomoro siddi, iya kongka tau mello Mekka marissengeng, iya, pada iya matosa keluarga, pada iya matosa keluarga makkada me jokka iyanu paling jauh sappisenna engka lo jokka-jokka cele-celengi, salama ko illau doangekki. Jaji pada-pada moki okko Masere, podangi ro to melo jokka, assalangengi okko Nabitta, salamaki okko matu, tolongi haji mabrur. Makko matoro ko Masere. Tapi iya yang salut di Bugis ini, manakka manaje ko mello Makka tauwe na sere bawang tai, okko batai mallo lisu lo watta lo utang. Ye? Asal nisseng makkada mello Makka yanu na engka ya tu lolo. Ye? Sangat luar biasa ini, abadikan ini, pelihara tradisi ini, Bapak sekalian, ya. Tapiara iye tradisi ta, takala Ara e dalam hal seperti ini. Ya, takala. Napa iro wita sumpu lolota ko melo la jokka te makkoro lo ini majjama-jama. Maderri to engka tisa na jama'na maderri to degaga. Maegang iyero engkae, pada je 100% kapang engka. Aga katana iyero gagae, saya telusuri selama ini, depa iya wulle laowe secara sempurna pada idi tu medello, aja lalo tatolai pajjama'ku, tapalettukengnga iya nukkue. Tapakke gune okko matu. Tradisi yang sangat luar biasa ini nakennai ayat Al-Quranna Puangnge, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan." Itu najello siseng iro we Ogi e, sibantu-bantu pale kasi, sitolong-tolong narekko melo illau Makka pada-padanna umma selleng, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini satu tradisi yang sangat luar biasa. Ikalangi Ara e, de memang nanakkoro kampong Ara e. Ya opo idi e makkokkoe. Ai. Ustaz-ustaz sekarang ini sibuk sekali dengan manasik itu. Iko si keluar biasaan. De na manasik tauwe ko moro ko melo jokka. Ya opo idi ko mai. Iya toha manasik e. Iya to. Iya ko ki Annaba tabbekka 10 tu manasik te nampa ipajokka. De nakkadua mi, okko toni kadidi lao, aja de tamabela lo mammanasik. Koni kadidi. Ya. Saya tidak mau terlalu masuk di situ ya, saya tidak mau masuk. Jadi, insya Allah ko oki kadidi lo te, akka 10 ki paling tidak mammanasik to magguru-guru nappa lo sini bapak-bapak deh sekalian. Nomor dua karakterna iya Ogi, iya de e gaga uruntu ko tengnga-tengnga Ara e, Pak sekalian, iyanaritu iya okko keluarga Ogi e, suami mau ke Mekah, ingin sekali hatinya berangkat ke Mekah, melo sapui Baitullah, istrinya juga seperti itu. Apa to makanja maneng agguruang agamana, matedde agamana, meka passukku iya sellengekku nomoro lima lao menunaikan ibadah haji, makanjani syahadatku, sempajakku, puasaku, makanjani muamalaku padakku ripancaji, siddi mani kasi wacinnai ladde uallimbang. Aga maniro ingin menunaikan ibadah haji, duai macinna maneng, tapi nappa ciddi wedding jokka. Niga na jokka, ko nappa ciddi dua api mello. Bedena yolo di. Magi ro biasa mo goro mappikkiri-pikkiri bu e makkada we mai kasi nambu anakku je liwe e tiriwali puse'na e mapella macekke e olo alena na jolo mendaftar nala yolo. Tajawa gere magi kira-kira na de na korogi. Makkuiye, makkuiye. Engka haddese, ini engka ko kitta'e, asenna ero kitta'e Irsyadus Sari ila Ibadatil Bari. Patunjukna iya tau melo'e lao makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro bo'e nakarangi ulama besar Arab Saudi. Di antara engka napau okkoro makkada, iya idi makanja'e na ibadata lao ri Puang Allah Ta'ala, makanja'e na kasiwiatta lao ri padatta ripancaji, ciddi mani cinnata tamallimba memani lao haji, ko de namampu fisik, de namampu pangulleang, maka laoni massempajang Juma wekka 40 berturut-turut, talolongani tu appalanna hajiangnge. Akka 40 berturut-turut. Na iya idi okko kampong Ogi e, tidak hanya di sini, Imam Syafi'i itu mengatakan Jumatan itu wajib bagi laki-laki, sementara ibu-ibu tidak wajib melaksanakan salat Jumat. Jadi mappahang tu ambo anakta, maka dengka mo pale idi majjuma 40 na wedding ilolongeng appalanna hajiangnge. Iya ibu-ibu e kasi de gaga, de na wajib lo majjuma. Pala yolo ri daftar ni jolo ibu e nala yolo. Alhamdulillah. Paham syariah mana mappake itu, Pak? Ya, tasekkammai kebetulan mi, kebetulan mi naiya jolo daftar, tidak, itu sesuai tuntunan ajaran agama. Makkunrai jolo lo daftar. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya tidak panjang memberikan manasik haji, sebab alena sudah rita di Amina, Ibu Erni, wekka 10-i, wekka 9-ni ku boleh. Insya Allah besok terakhir manasik ke-10, pemantapan, insya Allah sebelum berangkat pada tanggal 16 yang akan datang. Iya, cedde-cedde makkedai tauwe, Makka mana je idi. Iko koki Makka liwe ladde wita reppata. Iko koki kampongnge, mega ladde wita mita pigau. Kada aga sileangenna mareppa sibawa mega napigau. Iya. Jaji akhir-akhir ini anak-anak pesan saya, istri saya pesan, jangan terlalu forsir tenaga dan waktu sekarang ini. Meki tujukka untuk layani lagi orang. Kadaka insya Allah selama saya masih sehat-sehat, berikan apa yang saya miliki kepada sesama kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa arti hidup ini kalau hanya dinikmati untuk diri sendiri? Tetapi berikan apa yang kita miliki kepada hamba Allah, maka hidup akan bermakna, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Pada idi tu engkai hadir, iko siladdeki lao haji, lao toni hayolo umrah. Ya, lao toni ha umrah. Iya makkokkoe saya lihat, saya cermati, siare-are kase iyaro purani mendaftar okko reguler e, nacabui duina. Nacabui, magi nacabui, nakkada nappa je 5 taung mendaftarku e, 39 taung nappaka menre e, na 65 taung umuruku makkokkoe, udapi mo pagaro, ai dena udapi lo bawa nacabui. Pasekku ya lao ridi aja tacabui. Magi naja tacabui, nasaba iya ko tacabui, tacabuti appalangnge. Makkeda Nabitta, "Man hamma bihasanatin falam ya'malha, kutibat lahu hasanatun kamilah." Iko puri taniaka siddi deceng na de'na tadapi ipigau, naokirenni, nawerenni Puang Allah Ta'ala siddi deceng sukku. Eko taniakanni tapegau'ni, talolongenni appalangnge 11, bapak-bapak dan ibu sekalian. Jaji engka natappunai, siddi purani mannia, purani mendaftar. Demi patalo, jiko icabu, iyaro seolah-olah dicabut itu pahala yang agama sudah berikan kepada kita. Jaji ajaki nengka cabu idi, nappani ko de'ni cabu, engka matotu laleng, iya pale ko nadapi ipassuke'e, na de' najaji ipatujukka, engka mopa nataro ajaran agamae, makkada de'na nullei pisi'na, tuo mopi, malah sampai sudah meninggal, wedding ilaksanakan ahajianna okko orang yang lain. Mega-ega lo boleh mallaporo iye, makkada pura mendaftar, lisui kasi tapatterurang ini, nah, ada yang saya bawa beberapa itu nanti dititip, sebarkan, berikan kepada guide-guide kita yang ada di sana, mukimin-mukimin yang ada di sana, silakan jalankan ini. Ini amanah dari masyarakat untuk dilaksanakan perhajiannya itu. Alhamdulillah, Pak sekalian, Rata-rata pole manenni umrah tauwe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iye, iko engka maka madising-disingi, masagena-sagena pakkalinoangnge, takkakellei, weddingngi tu makkoli-koli untuk laksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlebih khusus yang namanya salat di Masjid Nabawi, salat di Masjidil Haram, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya kira ina kapang wedding pasilennereng lao ri pada idi maneng. Melo toni lo haji kapang iye. Jadi, ini yang dapat saya sampaikan. Walaupun sebelum saya akhiri, tennapodo madising-dising manengngi sinneng ki hadir, malampe sunge, masempo dalleki, napada wedding manengngi makkasiwiang lao ri tana marajae. Napaggurungengki gurutta, Allahumma rzuqni bi ziyaratil haramaini syarifain. Iko tu maega makkoe, Allahumma rzuqna bi ziyaratil haramaini syarifain. Ya, insyaallah, ya, keselamatan kita dapat di dunia, di akhirat kita juga akan dapatkan, insyaallah, rabbul alamin. Amin ya rabbal alamin. Saya kira demikian, Pak sekalian. Segala perhatiannya terima kasih, terlebih khusus Bu Andi Aminah, terima kasih atas kepercayaannya kepada kami, baik kepercayaannya kami antar ataupun kita sama-sama kumpul di tempat ini untuk menyampaikan manasik haji. Demikian, amma yatasaaluna anin naba'il adzim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.